Petera tan in atanga chan chua atopa chuan Petera ti hlum na tur ni chu ruat anita a ma se ring tu te tong trai na chu van lama ala chhoreng thowa an tha le zung te chu thanem ngai taka dil sakna na man ani lain pathian van tir ko te chuan tir ko tang chu an veng renga Petera chu sipai pahni kar che khaidiat pahnia veng tu pakhat jok ban re ka thlun zom ani bok chu wang chuan an hriat lowin a che theilo tanin kong khar te po uluk taka kal ni in amalama veng tu chak tak da ani zela mishing manga chan chho emo tlan chho emo ngai na reng omlo Petera kha tan ina khung atuk lokati hlum ni bak be sei tur nei lawania zana po veng tu sipai kar che in khaidia ta thlun chungin amua tanin kong kapon lama veng tu an la ombok ngai te lalpa van tir ko chu a hne na alo kalin tanin chung chu ati enga Petera naka abeng hara a hne na tho thoi ro atia akut atangin khaidia te chu atata ngala Petera chu a tho thwaya atana rip chung lo eng ta viaule van lam palai moina eng chu makatia thilom zia aman thiam meilova ma se zalen anita ti a insia a makti tak chung le lombok si in tanina tang chuan zan boruak vot right noya kal chuak turanita pathian van tir ko ero chuan thil kal mang engkim sia in tir ko chu thataka en kolin puan vengla ipe khok bun ro atia Petera chuan aoi ngal vata ma se van ro puina ron in puan chwa dan chu aman thiam mai lo awangin akor chung hak ngal mai na chang a shelawa van tir ko chuan ipuan ba thala mi zui ro atia anin zui chuak ta ngala van tir ko che zia chu atak ani ti a shelawa in larna a muemo ati zoka veng tu omna masale apani na an pel nu chuan khopuya chuan na tur thir kong khar chuan va thlenga ama in alawin hongta ani thu soi engma a omlo kepen ri te po a omlo van tir ko eng tak mei chuan ma ashwaya Petera chuan amu mange moti in makala ti reng meya a chan chuak tu zuin akal zela ti chuan van tir ko na chu ti zo anita a akal bo ta ngalani van en na chu alo choi ta a Petera chu thimji nga chuan a omta a ma se rip chung him taka om thang ani boka zoi zoin aron mu fia le theita a ko thler re tak le vot tak meya thli chem heu heuin ama in a omta a tuna chuan a zelen ta ani ti a in sheta a khopui a sha than nge ya chuan a omani ti a hmuwa atuk meya kal tlang top na tur hunnia alo suang towa chuan alo omta ani tir ko chuan a u nau te omna in lam chu apan vata chuta chuan ama tan thanem ngai takin an lo thong traya sum hun kong khar akik vele a ming rodi nula pakhat chang turin avakala Petera o shiat vele a loma wangin kong chu hong lovin atlan lut le ta zoka Petera chu kong khar bula ading ti avashila nima sela anni chuan a hnena ia ta ni hi han lo tia ani ro chuan ti tak zet ani ti in atang trala ani chuan avan tir ko ani chu an ti a ama ti du da tu thil ti theina laka Petera chan chuak tura van lal ro rel na hmun atanga van tir ko tir chuange kha heroda chunga thinrim na le ro rel na thu cha thlen tura tir ani van tir ko khan Petera kha chu amud hilna atangin abeng hara lal sual a khoi dan thung hi chu adang lam zar maya achunga thi pui tur shi aron thlen ani Stefana lunga den hlum Stefanan van lam athlir reng lai chuan in larna in pathian ro puina hmu tirania van tir ko te chu akyang vela an oma heti hiana au chuaka ngai te u van in hong ka hmuwa mishing fapa chu pathian ko dinglama dingin ka hmu e atia van tir ko te pola rong bolain FSC khopuya chuan daini limle biak inanga siam te reu te an thral thin chu an sum dona ro pui ver pakhat ania hetiang anga siam tu le sumdong tu te chuan an sum dona atla hniam ta hle mei ti an hmuwa
an vain anin sui khoma pola na tho awangin heng hi alo thleng ta ani an ti ta a akhuain an buai ta vek meya pola chu an zonga ma sela an hmu zo lo a unau ten adin hun la omzia an hriatin chuta tang chuan an la bo ta vata tir ko veng tur chuan pathian van tir ko te chu tir an nia pathian thuwa wanga a thi hun chu ala thleng ri lo ani ni tina tong trai na hmuna chuan pola le sila an kalain nula tu emo ramhwai ai en thiam zolin zuin heng mi chandam na kong shil tu cheu hi chungnung ber pathian boy an ni hi ti in na au china henu hi setena ta na thok tu ania Krista ompuina awangin ramhwai haute chu antal buai tlat meya chu wang chuan tirko te chu anom awang chuan nula chunga lu chil tu tharau swal te chu an ngai amwang theilo setena khan alal ram run tu anom ti asia a pathian rongbol tu te na chu heti zong hian adole ta ani heti zonga he meichia in thuwa soi hi na ti khailak tu ni in an hnena thu tak puan chualaka an rirulak pen ni in mi ten tharau le pathian thil ti theina soi chua thu tak te chu setena ta na thok tu ve thovin a soi ang leka an ngai mei don ani tir ko te khan ni ngamuti chung chu an lo tuar sham to a chuta pathian tharau thok khum na dongin polan chu meichia chu chua san ngal turin tharau swal chu thu a peta a chu tiang chuan setena chu ma chon le hau ania chu nu angoi ta mak le ngoi zui zel na chuan tirko te chu pathian chia hlote an ni ti a fin fi a ramwai swal po chuan chu tiang chu apoma an thu pek chu a zom boka ramwai tharawin chu nu a chua san ta ka chuan mi pa ngai alo ni ta a apu te ero chu an thin a thong hle thunga a doile ai en vela tanga an sum mu be seina chu a top don ta ti hria in tirko te chu rongan bol zui zel phal sakan ni chuan an sum nar a chat mia don ti an sheboka tharau swalaka khanu kha zalen tirani nu khan Krista zui tu alo ni veta a apu te chuan sum huan be seina chu a top ta ti hria in pola le sila chu rorel tu te ma a an shwaya khopuya buaina siam tu te an ni ti in an heka ring takin an awa mi puipung khom ho te chuan tirko te chu do dalin rorel tu te chuan mitang te chu vuak tur thu an pe a voi tam takan vuak zo in tan ina an khunga aveng tu hna him taka ven turan ti tlata chutiko wat huan pe ka wangin ani chuan rip chung nunga akhunga an ke ate chuan thingkol abun tir tlata ma se tanin chunga po chuan pathian van tirko ten an ompui zela tirko te chu soi sakna na satak awanga an din mun she om tak awang chuan na tuarin an oma ma se an phun noilo tan in thim tak le kho har thlak taka chuan om ma sela ama awanga tuar tla ka ruat an ni awangin tong trai na le pathian fakna hla sain anin fui ton zoka rip chung nunga tanga zairi le tong trai thom mitang dangten an han shia chuan makan ti hle mai mishing te an nun rona leilen konga dan bo chiat po an ol sam viau lain pathiane ro chuan a chia hlo shom tuar te chu laina tin angai tha ve mai lo wana tangin van tir ko chu tir ko te chua tir tura tir ania roman tan in a ron thlen don chuan a ke hnuai le chu a khur hlok hloka lir nging chuan khopui pumpui chu a soi nginga tan in bang te chu thli in phai ruang a chem on dual ang hian a oma kongkhar kal tlat te po alowin honga mitang tin te kut le ke a khai diat le kolbun te chu alowin phel ta feka tirko pola hi FSC khwa rong a bolna wan lam du sakna lan tir na bik tak pe kani a rong bolna te chu pathian thil ti theina te chuan a ompui zela taksanat na te tam tak ti damani pathianin pola kutin thil mak na satakte a ti tira chuti chuan a taksa ta in shuk na puan te emo fen thwa te emo dam lo te hne na an ron kenga an na te a re thina an ko chunga ta ramhwai te po an chuak thin
hetianga thil ti theina ro pui tak hi FSC khwa mi te hian tun malamin an la mungai lo doi thiam te puin an zir le an ti thiam lo thilani Nazareth Isua minga heng thil makte hi ti ani awangin mipui te chuan van pathian chu an pathian nu betu doi thiam te ai chuan thila ti thei zo ka ni ti mu theina hun rem chang anei ta a chutiang chuan lalpa chuan a chia hlo chu milem betu te le doi thiam an du tak le thil ti thei ber ber an soite ma nge chuan a choi moi ta ani amai ro chu tharau zong zong te thunun tu an chunga a chia hlo te thunei na petu chuan a ming thiang hlim musita ti bor bang tu te chunga chuan zana na sa jok le ne na chu ala ron thlen tir dona mausia dana chuan ramhuai thil ti theina manga thil ti na reng reng chu khap tlat ani ti hlum thei po anni chutiang chu nima sela juda kal sual te chuan aruk te in an la ching fo thina Poland FSC khwa atlo lai po hian khopuya chuan thiam zuar wak juda mi tu te emo an oma chungmi te chuan a thil makti chu an muin ramhuai pai te chunga lalpa isua ming an lamvel thina juda mi pui thiam lal pakhat skeva chuan chutiang ti ve thin fapa pasari aneya ramhuai pai mi pakhat an huwa Poland athu atlang au pui thin isua mingin kan wawache antia nima sela ramhuai nan hena isua ko oye pola po ka sia e nangni ero chu tunge moi ni le ti na changa ramhuai pai chuan aron zuana an za chuan a hnea angam te zoka chuti chuan chumi ina ta chu sarwak le in hliamin an tlan chuak te hiala thudik tun malama thup thin chu tuna chuan enga alo langta Christian an lo ni tir khan ring tu then khat te chuan an pui thune te chu an pai vek lova engemaw chen chu an doi thiam na thil ti po an chhun zomani tuna ero chuan an dik lo zia chu she chiangin ring ho te po chu a then tam tak an lo kala an thil ti te thupa an choya anin puanga doi thiam then khat te nge po na tho tha chuan aron fanta a doi le khabu te an ron la khoma mi zong zong muwa an halta a hetiang thil lo thleng tur lo soilok na zirna hian tharau sual te ne na in biak po na dan bi ka neya sete na biak na dan te han nia an hne na tangin shia tir na le tran puina an dil thin na dan ani Dimitria thu soi chu rang takin an soi thang ta thuaya mi pui au beng cheng chu rap thak takani FSC khopum pui chu abuai ta vek ni na lang hiala mi pui an lo pung khom nga luya Akilia te thil siam na mun ron panin Pola man tumin juda te chen na an ron thong chutianga an thin rim eng phiar chuan pot som ngal vek turin anin peisa hialani ma se tirko chu an muzo mai lo thil la oma lo thleng don ti sha in u nauten mun him an pan pui ngal fata tirko rin om veng him tura pathian van tirko te tir anni pui thiam lal te le ram op tu te chu pola om dan an mu chuan achunga an thin ur em meya huai sen taka I suwa chanchin shilin a mingin thil makte atia mi pui tam takin athu soi ngai tha in an pi le pu te thu ro chia an hoi sana juda shwai tu te chu pathian fapa ti hlum tu angin an mu ti an sheboka an thin rim na chu a ala chu hlim na boruak chu engtia ti tur nge ti soi ho turin anin mukhoma kong him om chun chu pola ti hlum chu ani an tia ma se pathian chuan an thil ti tum chu a sheveka Polan a rong bol na a hlen theinan a veng him tur van tir ko pakhat ruatani keini khovel tom na hunami te hi minzit lok nan he chanchin hi zia alonia FSC mi te khan mu thei lo te tharau ne na in pol na nein an hne na tang chuan thil lo thleng tur te sha theina nein anin chala keini huna po hian chutiang in pol na chu tharau biak na ti ania tharau be mi te thil ti dan le thiam na te hi mishing ku chuak fin na le thiam na ngot ani lo mu thei lo khovel te hi anin hnai em ema
bum thiam ming thang setena le aswa swal bol puite hian ati ang ti ve turin akut hnuaya anin zir chuaka tirko chuan heti hian a soi kan buan te hi ti sa le thi sen an ni lo lalna te thu nei na te khovel thim chunga rorel tu te mun sanga tharau swal om te an ni zok chu wangin pathian ral thuam fam kim chu inbel ro u ti chuan ni thalawa hian inding theyang ti in tang putar pola chu khovelin an ngai san pha na tur in cheina emo melanda ne mo po nei chuang lovin veng tu se peine na khaidia ta thlun zomin adinga chuti chungin he mi hi thiante sumle pai le din mun po nei lo chung hian khovel mi te mu thei lo veng tu aneya ama vil tu te chu van tir ko te anni chung thu cha keng tu te zinga pakhat chau po aro puina han ti lan ni se chuan million ho te chapo na le in thi theina chu engma lo lo ni in lal le rorel tu te chu meldang sop sopin leya an tlup hiar zokang hemi pakhat hi wan pumpuin atui puya pathian fapa arin na awanga mitang chu chel ani